Saat pikiran geutanyoe taanggap leubeh peunteng sigala urusan donya tabandeng daripada urusan akhirat, nyoe tanda ka kureueng akai teuh. Ijih urusan donya geutanyoe butuhkan. Geutanyoe butuh makanan, pakaian, tempat tinggal, obat-obatan, dan lain sebagainya, kehidupan, peue takheun kebutuhan tanyoe memang kita butuhkan. Tetapi semuanya itu tidak lebih penting tabandeng daripada perkara akhirat. Bék lé geutanyoe bak talét harta, bak talét sesuatu nyang nikmat cuma ék reukung mantong, nyang mangat bak tapakék mantong adalah tinggai seumayang, tinggai jak beuet, tinggai segala kegiatan-kegiatan akhirat. Nyoe tanda akai ka kureueng geupeugah. Akai ka kureueng, kon geujak tham bék mita rezeki, hana geutham tanyoe geujak yue mita rezeki. Silahkan mita rezeki. Bahkan lam kitab Minhajul Abidin nyang ka pernah tabeuet tanyoe kiban geupeugah, Rasulullah hana galak geuh na umat geuh nyang suka meminta-minta. Galak geuh umat geuh beusukses, rot bagian donya beusukses. Meunyoe akhirat, leubeh aula lom. Adak meudeh hana geupeugah kan? Meunyoe gata taneuk mita donya, seolah-olah gata ka udeb seulama-lama aju, lagée nyan lah seolah-olah jih. Taneuk mita akhirat, seolah-olah singoh gata maté, nyang dik na ukuran. Geupeugah putra, silahkan mencari dunia, tapi harus ingat, dunia itu tidak lebih penting tabanding daripada urusan akhirat. Tapi saat manusia uroe nyoe ka dianggap segala urusan dunia lebih penting daripada urusan akhirat, nyoe tanda ka kureueng akai. Nyan hana peue tajak lé untuk jak beuet. Tajak beuet, tajak jamaah, tapeugét kegiatan-kegiatan keagamaan, hana meuthat trok pih ureuëng. Cuma jamaah-jamaah teutap sagai, jamaah mahsurin sagai, jamaah nyang ka teubatas, nyang keu nyan sagai nyang na trok. Pakon? Karena akai ka geupeukureueng. Geupeukureueng keudeh rot akai jih, sehingga hana galak jih lé kepada perkara-perkara akhirat. Ini yang pertama geupeugah.